L'épreuve de la licorne. Sous un tertre dont le jasmin, d'une neige de fleurs la parfume et l'inonde, elle faisait briller des pierres de Golconde, à ses doigts effilés tout roses de carmin. Au-dessus de son front, dans les feuilles nouvelles, près d'un ramier chantait un bengali. Oh, je t'aime, Vali. Vali. Pour lécher ses deux mains couraient les gazelles, et le soleil couchant, le radieux soleil, la montrait toute d'or dans un réseau vermeil. Le brahman et le roi, couchés dans la verdure, en silence attendaient la fin de l'aventure. Sur les pics d'alentour, terrible, aigre, perçant, un long hennissement est sorti de la nuit, et la licorne, s'élançant, tombe les pieds en l'air et sur sa corne aiguë. Bientôt elle aperçoit Vali, sous l'air et d'or du crépuscule. Le poil tout hérissé, d'abord elle recule. Puis, sous son corps tremblant, ses jarrets ont faibli. Pareil au lévrier qui voit trembler la verge, rampante, elle s'approche en rond. Enfin, aux genoux de la Vierge, amoureuse et soumise, elle pose son front. Et le ramier, l'ami fidèle, le ramier, messager d'amour, sur la corne venant s'abattre à tire d'aile, roucoula. Dans l'air bleu disparaissait le jour.